Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau los mus txog tus pog tus yawg lossis tus ua kwv tus ua tij tag nrho yom, kuv yuav los mus tham pem rau peb sawv daws mloog ua ke na. Ua ntej ntawm no kuv yuav hais mus rau qhov uas ntawm kuv no mus rau pem tus yawm yij uas tso kuv tus muam ko lawv tsev deb npaum li cas na yog es nej ib txhia tau los mus hais rau kuv tshooj YouTube sau ntaub ntawv tuaj, nej hais tias qhov no mus ntawm koj lub tsev mus rau pem uas koj tus yij Txooj Hlau tsev mus deb npaum li cas ua yog. Yog li ntawd kuv yuav qhia rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus kom tau paub thiab hais tias deb npaum li cas na yog. Ntawm kiag kuv no mus rau pem kuv tus yij Txooj ko lawv lub tsev ces nws tsuas muaj li 50 ki lus mev xwb na yog, 50 lav kev ko xwb. Niag mus rau txoj kev phem mus rau pem tej toj roob es cov niag tsheb mus tus ko mus xwb ces yuav mus li ob sij txhais mus rau peb sij ko na. Yog tias cov mus nrawm nrawm es ko ces nws tsuas mus ob sij txhais xwb ces kuj txog pem lawv lawm na. Ho qhov uas ib txhia hais tias yog li koj nyob lub teb chaws twg no rau kuv yom, kuv hais rau nej paub na, kuv nyob rau lub zos Tsua Do no na. Tom ntej peb yuav los txog ntua rau lub teb chaws no ces lawv muab hu ua Tsua Do na. Tiam sis nim no peb nyob ntev lawm ces lawv tuaj ua ib lub xav nyob ze ze ntawm peb lawm ko ces nim no peb muab peb lub zos Tsua Do no thais hu hais tias Pov Mi Ob no, zos Pov Mi Ob lossis Huim Mi Hais li ntawd na. Yog lus cov tsib ces lawv tshaj sij hu tias Huim Mi Hais no na. Es kuv qhia rau nej tau paub hais tias nej los txog Mees Tsag, txog Mees Tsag los rau ntawm peb no ces nws tsuas los ib teev ntau ib teev txhais xwb na. Es yog tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais cov nyob deb nyob ze na, yog leej twg xav los saib qhua ntxawg Hmoob toj siab tsev ces nej los txog Mees Tsag os es nej tuaj saib kuv na. Nej hu maiv rau kuv es kuv ho tuaj tos nej los saib kuv vaj kuv tsev thiab los saib kuv, peb nyob txom txom nyem pem tej toj roob xwb na. Saib yog leej twg nyob ze ib cheeb tsam rau Mees Tsag ko ces nej los txog ntawm Mees Tsag ko mus ntawd rov pem uas Yij Txooj Hlau lub tsev ko ces nws mus ze ze thiab xwb na, yog mus tsheb ces nws mus ib teev lossis 40 fuv lossis 50 fuv ko xwb. Ho los ntawm kuv ces yuav los ib teev txhais na, los ib teev txhais li mam los txog na. Cov uas rhiab rhiab muag ces mus tsis tau txoj kev ko na, kev nqaim nqaim hov ntxhab li ntxhab na. Peb Hmoob ncaws ib txoj kev me me mus puag saum roob mus xwb ces ntxhab tiag tiag, yog yus ua tsheb nplam ces puag nram kwj ha li lawm na, yeej tsis muab tau tsheb rov los li na, thawb nrad mus tshwm rov puag tod mam rov qab los xwb na, tiam sis poob nrad ces lub tsheb tsis zoo yuav na, lawv poob ntau lub lawm na. Li ntawd nej ntshai, nej los txoj kev ko nej ntshai, nej los mus rau ces los Mees Tsag mus rau Mees Lais na, los mus rau Mees Lais, thim xav Mees Lais na, nej los ntawd lem thim xav Mees Lais muaj ib txoj kev ncau hu hais tias los mus rau Tuam Ntxauv yom, los mus Tuam Ntxauv, kev los mus Tuam Ntxauv ces los txoj ko los mus txog nram lub xav Laj Meeb na, lub xav Laj Meeb ko lawv hu ua xav Nam Nam no ces los txog nram ko na, nej los txoj kev ncau kiag nram lub tsoom tawm xav ko nce toj rov los pem peb na, rov los ces los rau lub zos Looj Thaj, los mus rau lub zos Pov Miv, ces los rau Pov Miv ob peb no ces los txog kuv na yom. Es kuv caw nej los saib kuv thiab, nyob deb deb cov nyob qab teb qaum teb lossis nyob ib huam rau qhov txhia qhov chaw cov uas paub txog kuv na yom, es nej los saib kuv na. Tsis tas li ntawd, txuas ntxiv no kuv yuav hais mus rau cov kwv tij uas nyob rau Meskas teb yog nej ib txhia kuj txhawb kuv thiab hais lus zoo rau kuv tus muam thiab rau kuv na, kuv thov ua nej sawv daws tsaug thiab kuv ua nej tsaug rau qhov nej los txhawb kuv thiab pab kuv na yom, kuv ua nej tsaug na. Tij Vam Choj hais tias txooj hlau koj yuav ntes hluas nraug ces yuav tsum ntes tau tuav tau ntawm tes no na yog. Xab maim nyem no nws txawv li thaum ntej lawm na yog. Yeej yog li tij laug Vam Choj hais na, tij laug Vam Choj Vaj nyob teb chaws Amelikas nws hais kuv mus saib kuv yeej raws nws los ntev lawm na. Tiam sis tej zaum kuv tsis tau hais qhia rau nws xwb os, kuv yeej raws nws ntev lawm. Nej cov Hmoob Amelikas, tij laug Vam Choj thiab tus tij laug lossis tus kwv nyem no Ntaj Neeb Yaj los mus rau Hmoob TV. Nej cov ko kuv saib thaum kuv tseem nyuam qhuav txawj yuav maiv coj los saib ces kuv twb yeej saib ntxov los lawm na yog. Ho ib txhia ces uas thiab tij laug Vam Meej na, tij laug Vam Meej uas nyob peb teb chaws no es nyob rau pem Nam Pus ko khiav los mus na yog, Nam Pus Diam Npias na. Kuv yeej saib ua ntu zus ntev loo los lawm. Cov kwv tij no lawv yog ib co uas hais lus tau zoo heev thiab kuv nyiam mloog, kuv nyiam caum lawv heev na. Ho tij laug Ntaj Neeb mas kuv nyiam qhov uas nws muab Siv Yis lawv coj los tso es hais txog Siv Yis thiab lawv sib ntaus tej ko na yog kuv nyiam saib heev thiab kuv xav kom nws ua cov zoo zoo li no peb saib thiab. Nim no tsis hnov Siv Yis hais lawm ces kuv kuj tsis tshua mus nkag mus xauj lawm, kuv mus xauj txog tsis pom na, tiam sis nws muab cov hais mus ua lwm yam na, yus muab cov nyuag coj mus ua nyuam roj hmab lossis ua lwm yam ko coj los mus hais mas peb cov me nyuam mas muab yus tej maiv coj los mus saib tas li tas li na, maiv kub xav tawg li tiag na yom. Rau qhov me nyuam nyiam saib cov ko heev na. Ua ntej qhov kawg no, kuv thov kom nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ntsib kev noj qab nyob zoo, txawm yog kuv hais tsawg los nej yeej paub ntau lawm yog. Es kuv yog ib tug neeg uas tsis txawj hais lus thiab tej zaum kuv kuj yog tsis txawj tsis ntse, kuv hais tsis tau raws li sawv daws lub siab xav los nej txhob xav li cas. Es muaj tej lus zoo coj los rau peb tham es tej lus phem es peb muab tso pov tseg na yog thiaj li yuav yog ib haiv Hmoob uas nyob hauv lub qab plab ntuj no na yog. Yog nej hnov kuv daim video no lawm no thov kom nej txhua leej txhua tus foom kev noj qab nyob zoo rau txhua tus huv tib si. Peb mam rov sib ntsib dua lwm daim video lawm yav tom ntej na. Kuv kuj yuav tso video tiam sis ib ntus no na kuv kuj tsis khoom thiab kuv pheej mus ua hauj lwm mus ub mus no lawm thiab thiaj tsis los piav pem rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb sawv daws sib cog tham lus ua si rau hauv YouTube na. Es lub sij hawm no kuv los tham pem xaus li no, thov foom tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ntsib kev noj qab nyob zoo na.